¿Qué tal amigos? Pero muy buenos días amigos de mecánica en general. Pues miren, en esta ocasión les voy a compartir cómo reparar temporalmente o no sé, dependiendo de su situación. Cómo reparar un neumático ponchado. Le puse poquita salivita, la clásico. Ahí está, como pueden ver, ahí está, miren. Está ponchado, entonces les voy a mostrar cómo repararla temporalmente o permanentemente, como sea, ya sea el caso, con este tipo de herramientas y este tipo de parches o tapones temporales. Como pueden ver, nomás me queda el último ya. Estas son las herramientas que vamos a usar. Muchos tienen una pequeña crema que sirve de lubricante y otros, nomás que yo creo que me voy a tener que quitar los guantes. La vamos a sacar, la vamos a despegar de aquí. Hay que procurar el mínimo contacto con el pegamento para que no se contamine con nuestros guantes. Me los voy a quitar ahorita, me voy a quitar nomás para quitarle el plástico. Pues bueno, ya le quité, me tengo que quitar el guante. Bueno, los dos no vamos a quitar de una vez. Y yo acostumbro a hacer esto. En la punta esta hago un pequeño corte, un poquito transversal. Así, le saco como una pequeña punta. ¿Y esto para qué? Para no batallar para introducirlo en nuestra aguja o guía que tenemos para insertar nuestra goma, tapón o como le quieran llamar ustedes. Pues ahí lo tenemos, ya lo puse ahí. Lo voy a poder descansar tantito. Vamos a agarrar nuestra herramienta y vamos, mete y saca. Y como pueden escuchar, ahí está saliendo más y más y más. Ya le quedé quitado el tornillo. Bueno, yo no se lo quité, se le cayó solo. Por eso yo creo que se me bajó el aire. Tomamos nuestra herramienta y nuestra goma. Vamos a meter. Y lo vamos a ir girando poco a poco. Al momento de irlo introduciendo para que penetre. Ya que penetró lo suficiente, entonces voy a mostrar. Eso es más que suficiente ya lo que penetró. Ahora sacamos, jalamos nuestra herramienta, está un poquito dura y se queda la mitad del tapón o de la mecha, se queda la mitad adentro. Y ahorita, después de eso, tomamos nuestra navaja y hacemos un corte al ras y quedó listo. Ahorita le voy a poner aire para que vean que va a sellar perfectamente. Miren, les muestro. Tenemos solamente ni 10 libras de presión, que por lo regular lleva 35. Otro detalle, se recomienda hacer este tipo de trabajo así, nada más en llantas que no sean más viejas o antiguas de 2 años. Más de 2 años no. ¿Por qué? Porque se comienza a estar un poco más reseca la llanta y al momento de introducir la mecha esta, la greña, el tapón, ploga o no sé cómo le llamen ustedes, se les puede romper, se puede dañar. Entonces, y en esos casos, como les digo, es una reparación temporal. Voy a prender el compresor y vuelvo ahorita, le vamos a poner un poquitito de aire. Como les decía, esto no se recomienda en hacerlo en neumáticos o llantas que tengan más de 2 años de antigüedad. ¿Por qué? Porque se corta la llanta por la antigüedad, por el tiempo que tiene, pues se echa a perder. Entonces ya en esos casos recomiendo pues llevarlo a un taller de llantas donde se la van a reparar, ya sea se la van a vulcanizar o le van a poner un parche interno. Lo mejor que se recomienda es ponerle un parche interno, perdón. Y en ciertos casos, en ciertos países, ciertos lugares se vulcanizan, en otros lugares está prohibido vulcanizar las llantas, los neumáticos.
Ahí está, miren, 35 libras, que es lo de rigor que debe de llevar. Esto es para que no quede tan dura la suspensión de su vehículo, que la llanta absorbe el impacto. Les muestro acá. ¿Dónde está el parche? Oh, aquí está el parche, miren. Y clásico, el salivazo que no falte. No va a pasar nada, no voy a infectar, contaminar a nadie. Ahí está, súper listo. Y así está la manera de reparar su neumático temporal o permanentemente en su auto, utilizando estas herramientas. Y estas herramientas que la pueden adquirir en su tienda o negocio de preferencia. Para todos, siempre es un placer poder compartir un poquitito de este mundo maravilloso de la mecánica. Saludos.